Bienvenue sur Crown English Academy, votre passeport pour l'anglais. Pets and pet care. Animaux de compagnie. Animal de compagnie. Pet. Chien. Dog. Chat. Cat. Oiseau. Bird. Poisson. Fish. Lapin. Rabbit. Hamster. Hamster. Cochon d'Inde. Guinea pig. Race. Breed. Chiot. Puppy. Chaton. Kitten. Nourrir. To feed. Nourriture. Food. Eau. Water. Gamelle. Bowl. Croquette. Dry food. Aliments humides. Wet food. Friandises. Treat. Promener. To walk. Promenade. Walk. Laisse. Leash. Collier. Collar. Exercice. Exercise. Jouer. To play. Jouet. Toy. Ballon. Ball. Vétérinaire. Vet. Clinique vétérinaire. Veterinary clinic. Examen. Check-up. Vaccination. Vaccination. Vaccin.
Vaccine. Malade. Sick. Maladie. Illness. Symptôme. Symptom. Médicament. Medicine. Ordonnance. Prescription. Dressage. Training. Dresser. To train. Obéissance. Obedience. Commandement. Command. S'asseoir. To sit. Rester. To stay. Venir. To come. Rapporter. To fetch. Récompense. Reward. Comportement. Behavior. Apprentissage de la propreté. House training. Toilettage. Grooming. Brosser. To brush. Brosse. Brush. Peigne. Comb. Bain. Bath. Baigner. To bathe. Shampoing. Shampoo. Ongle. Nail. Couper les ongles. To trim nails. Oreille. Ear. Dents. Tooth. Dents. Teeth. Nettoyer les dents. To clean teeth. Fourrure. Fur. Pelage.
Coat. Au long poil. Long-haired. Au poil court. Short-haired. Cage. Cage. Aquarium. Tank. Panier. Bed. Niche. House. Litière. Litter box. Sable. Sand. Poids. Weight. Âge. Age. Puce électronique. Microchip. Médaille d'identification. ID tag. Adopter. To adopt. Adoption. Adoption. Refuge. Shelter. Éleveur. Breeder. Pédigré. Pedigree. Race pure. Purebred. Croisé. Mixed breed. Berger allemand. German Shepherd. Labrador. Labrador. Caniche. Poodle. Bulldog. Bulldog. Beagle. Beagle. Chat persan. Persian cat. Chat siamois. Siamese cat. Nourriture pour poisson. Fish food. Filtre à eau. Water filter. S'échapper. To escape. Agressif. Aggressive. Amical.
Friendly. Énergique. Energetic. Calme. Calm. Mordre. To bite. Morsure. Bite. Allergie. Allergy. Allergique. Allergic. Assurance animaux. Pet insurance. Soins vétérinaires. Veterinary care. Stérilisation. Sterilization. Castrer. To neuter. Faire stériliser. To spay. Alors, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de laisser un pouce bleu et de vous abonner à la chaîne, ça me ferait vraiment plaisir.